la vbe sẹ. Ẹ o, a ma vbe kere iye ọmwa ye o. Ọ ye, I wa rhie evbare, wa jọ wẹ na. Ọ ye. Ẹmwẹ ka tama emwi ne ọ mu mwẹ rre nẹ, edamwẹ a wa gu wẹ rriọ na ba ni, ọ gha rhie ẹmwẹ ne ghi ye rre. Iye o, iye o, I ghi rhie emwi iran tie ẹre dugbo vbe ne ẹdia, I na miẹn iye ima dee. Ọ na gha tama mwẹ, ọ na wẹẹ, ghẹ i gẹ ima ne ọ rre ogo ne ikpia, ke eguato wa bu lẹ. Eso ọ vbe kẹkẹ. Ẹ i na wẹẹ I do tama ruẹn, de a miẹn obọ rriọ na ya gu lẹ, ne eguato wa vbe rriọ fo. Rhunmwuda ne ọ rhia ni ẹre ọghọmwa, ọ yan mwẹ rre. Ovbi mwẹ, ne odẹ na mwa na, ẹ i mẹ gha rrie odugbo ni. Odugbo ni mẹ la gberra, I na rrie eke na ya ro, I na rrie ore na. Ẹ i la gberra, emwi rhọkpa ma ru ugbo. Vbe a na miẹn ẹghẹ na nian, ẹ ni ghi hẹn ne iran kha ya rriọ. Eguato a rhie emwi ne ọ wia dee sin, ọ vbe gbe ebe rria. Iran ma la ro nẹ. Wẹ ghẹ rre imagine yi nọ te kun fi lẹga ugbo ni. Ẹ ghi khuan, ẹ ghi khuan fi ga ẹre, ne a ya miẹn wẹ egbe ma rran ise ka kẹ ne iran dee. Ọnii ọ te gu ima vbe gba vbe eguato ne eguato na rhie rriọ, wọ nian. Ine khian ghi khian ẹre, iran te gbe mwẹ yi eva. A ya vulẹ. Ugbo nọkpa vbe odọ ni ghẹ ugbo ne ọ gbọn. Ẹmwẹ na vulo kẹdẹrriọ a dee. Uwẹ vbe mwẹ wẹ mẹ i mẹ si ghi winna ne ọ wẹ egbe vberriọ. Gboloko mwẹ wẹn vbe mẹ. Mẹ i ghi ẹtin, a gha vuẹ, a gha rhan. Ẹmwẹ ọkpa mẹ bẹghe vbe ọ ye. Vbene ọ ye na, a gualọ ivbi eka viọ ba egbe, ne a lẹ a gbe. A khian wa zẹ egbe nene iga ni ne ọ wa kẹkẹ ye uwu a vberriọ. Ẹ ma, emwi ne a ye igho gbe, igho vbe khian, a biẹ erriọ nọ. Ẹhẹn, a gualọ ivbi eka viọ ba egbe ne iran gu ọmwa vulẹ, a lẹ a gbe gha. Emwi ne a ye igho dẹ, igho khian. Ọnii ọkpa mẹ mẹ ghi sẹ ne mẹ ka ya. Wa sẹ ne ọ wa ru ugbọgbọn nia, ne a wa rrie ọgẹnẹ ikpia. Ọnii ọkpa mẹ bẹghe vbọ. Rhunmwuda ọnii nian, ọ rhia nẹ. Ọna ne ọ ma zẹdẹ, ne a ma zẹdẹ vbe rhie ukpẹka nian, a sẹ ọnii ya, ne a miẹn ne a mu aro da ne ọ kẹre. Ọnii ọkpa mẹ miẹn vbọ. Odẹ vbe rre ẹmwẹ ne u ta na. Odẹ vbe rrọọ, wẹ sẹ vbe rrọọ. Evbare. Ra khuẹ ghi nọ, a rrie odọ. So, epa erriọ nọ, ma wẹ wa guan nodẹ, ọ na wẹ wo wa koko ya viọ ivbi eka, iran ya winna. Ẹ na wẹ ẹ o. Idunmwẹ ghele ya vbe kha wẹ ẹghele rua. Na wẹ ma eva, ẹghẹ rọ na kẹ ya viọ ivbi eka, ma gha ẹtin wẹ. Na si ivbi eka ẹre, eni ma ta. Baba, erriọ khare. Baba, ma khian. Na wẹ ya wa lele do miẹn wẹ. Erriọ khare. Ma khian vbe akhuẹ baba, ọ rhie igho ne ima. Ena mẹ. Bọ. Ena mẹ kha. No, ena mẹ kha. Ọna nọ wẹ a ma dẹ ifi ekpa na, a wa rhie egbe iwe na, mẹ like ẹre. Ma rhie evbare vbe ugbo a? Ekere ọnii na khin unu ugbo wa ya na de. Ma khian odẹ, ma ya de na. Nene igho ni mẹ khian rhie ne uwa, ne uwa ya rhie evbare vbe ugbo. A i wa ya mu nene ivbi eka mu ivbi Hausa ne ya mu nene job. Iran ya mu nene job nia. Baba, ovbi Hausa ne u mu a rrie ugbo ẹdẹ, u ma le beans mu iran. U ma le beans. Mẹ ma miẹn beans ne u le. Sarọ, ovbi Hausa wẹ. Ovbi Hausa wẹ. Baba, ma yo ya winna. Ọmwa mwẹ ọ wẹ ọvbọ. Ọni, ẹ ma wo, Sarọ, gu mwẹ guan na vbe ọ ye yi. Baba, ẹ rhie igho ni mẹ vbọ, ghi mẹ vbọ, ẹ rhie igho mẹ. Ma wo Sarọ a ya winna. Mẹ họn gu wẹ ne ọ rrọọ. Wẹ rhie evbare vbe ugbo. Ẹ ọ ghi na. Ẹ baba, ma rhie igho, iye rre evba, ọ le evbare gie ima vbe ugbo, ma rhie evbare. Wa gualọ eke ọna, wa suvun, wa yọ ọmwa ẹkpo. Wa gualọ ẹba, ọ mẹ sunu tuvun yọ ọmwa ẹkpo. Dẹdẹ wa khin ya suẹn nene iwinna ko. Baba, a khuẹ na. Wa khuẹ na. A khuẹ. A khuẹ wa na. A khuẹ ma. Ọkpa wa khuẹ ma kpa nẹ. Ọma, wa ru nẹ, wa i, wa bu iyuẹ ne uwa miẹn igho kherhe ẹkpo, ne ọ sẹ uwa ya do. Ẹbọ, erriọ nọ, baba. Sokpan ya do a babu uwa, wa winna nẹ o. Okay, wa te wa lọpia kpa, wa rhie ugbo ya lovbiẹ. Baba, ne uwẹ na bu ima die ugbo vbe ẹdẹ, u ma miẹn eke ne ima winna. Ọ ma, ọ ma, baba, ma winna. Baba, ma winna. Agode baba, una wẹ, uwa wẹ, ọ wa lọpia, wa rhie ugbo ya vbiẹ. Ọ ma gu mwẹ duẹ kuẹkuẹ, duẹ kuẹkuẹ, duẹ kuẹkuẹ. Baba, ma i ka winna. Ọ ma vbe baba, ma họn, ma họn nẹ. Ẹwẹ. Ọma, ọma. Ma baba. Lele. U ma gha ni bu ye. Wa lele. Ẹ gha ka mi ye. Dọmọ. Baba lolo. Usaro wa fian igho, wa fian igho wa sẹ gbe ẹre. Wa fian igho sẹ, osẹ iwinna, osẹ iwinna kpa gẹlẹ, ẹ gbe Osaro. Ah, ẹ mọ biọ. Ọ, ẹghẹ ne u gha, ẹghẹ ne u ya tie mwẹ ba, ya rrie okhuo na khuẹ. Avbe ne I wa khuẹrhẹ nẹ, I ma do rhie ẹre uma. Ovẹn tua gbe. Ah, ovẹn tua gbe, ọ wa yan uvberriọ ne ọ ye na miẹn ẹwu ne ọ wa yan ọmwa. Ọni ọ wa kha. Gha gu mwẹ guan ba ima rẹn ọse. Iye, yọ ni ye Jesu. Ẹmwẹ sẹ oteta vbe mwẹ, ọkpa nọ, wẹ wẹ erha uwẹ, egbe ne ọ wu, egbe ne ọ rre agbọn. A, wa ghẹ vbe uwa na, mẹ ọ rhie ighe evbare, mẹ ọ rhie ighe ọghe nọ kẹre. I do vbe, I kevbe do ukpọn ye egbe mwẹ ku, do zẹ ighe meeting ikhuo ne ima zẹ vbe ẹvbo. Mẹ ọkpa nọ, ya nẹ erha ọ ghi rẹn mwẹ. U te zẹ ona sẹ, but ebọti rrọọ rhunmwuda, I ma rẹn vbene eke ne iran na miẹn igho ne iran rhie nuẹn ovbi mwẹ ne u ya zẹ ighe school. Bẹghe. Iye irẹn, sokpan ọkpa nọ, mẹ ma ho ne I wẹ winna. I ho ne I re nurse. I ma ho ne I vbe suẹn with auxiliary nurse. I ho ne I je nene school ọghẹ. Ọkpa wa bẹghe vbọ, wa suẹn with auxiliary nurse. Wa auxiliary ni. Mummy. Ọrẹdia. Amadi koyọ, wa ke gbe ẹdẹ afa na. Vbene ovẹn tua sẹ na. Ẹhẹn, kere mummy. Ibo vbe ye na? Koyọ. Wẹ sunu na, wẹ na sukọ wa. Ẹ, iye nọ, iye nọ. Okay, wọrẹ, wọrẹ. Nọ rhia khin, wọrẹ, mummy. Nọ rhia khin, emwi ya work. Tie Osanobua. Wọn. Tie Osanobua. Iye vbo? Wẹ smile na, iye vbo? Ugbe na. Ẹ i ma zẹ, ọ wẹ oni iran rrie school. Ka kisa ya rrie lawyer. Emwi ne ọ ma ni ghi ye, emwi ya work ban. Nene iyo mi wa vbe mu rre na ye. Come on. Yo, ya yi iyo ne u mu rre ne ọ ma nọ. Mummy, ọ ma, wa need emwi kherhe ne obọ wẹ. Wa need emwi ẹse. Emwi nọ ni. Igho wa nọ, packages ne wa zẹgẹ rọ, and I need igho ẹse. Wa zẹgẹ ya nẹ. Mummy, ne ọ ma wa nọ, ọ ma nọ. Igho fi obọ emwi dan, I ma miẹn wẹ te miẹn emwi dan dẹ. Eni igho nọ. But nene igho kpọlọ kherhe say 50, but 25 igho. A gualọ ba ẹre, eni one wẹ rhirhi gualọ rre ne imẹ na. A gualọ ba wẹ 10, 20 wẹ rhie ne imẹ. Emwi ne ọ rre evba ni, mẹ mobọ mwẹ igho vberriọ, but ya gualọ 10 rhie nuẹn. A gualọ 10 rhie nuẹn. Ẹ, u ma unu tama emwi ne u a yi igho na. Ẹ worry, mummy, emwi ya fata work, or e set nẹ. Ye but no worry. Ẹ dia vbe ya fi wẹ 419. Ọna wẹ ma na te wẹ a yi igho ru na. Mummy, ẹ worry. Mọ rọ nẹ, emwi ya fẹfẹ, or e work nẹ, or set, or e show my smile. Sava nuẹ, nuẹ, no ma, no die gba. Ẹhẹ, wẹ ye sọ gbogbo ni, a gha ma du guta. Mẹ rọ nẹ package, bad package na. No, no, no. Go work. Mummy, wẹ si. Yo. Ọma. Ẹ, wẹ wa vbe kpa na. But tota kere. Tota kere. Ẹ, kẹ na dia, wẹ vbe mẹ ye, mẹ ti wa tota ẹkọ kpa mẹ rọ ni. Ọ sọ wa ni kpia ye ni wa yi. Wa ni kpia. Yes. Ivi de mi oko wa te wẹ ni a ka lọ kpa re na ye. Mummy, ẹ worry. Ya re, ya kẹ re. Wẹ wa kpọn ẹkpa vbe otọ fẹ mẹ. Ẹ, a ma kpa otọ. Ẹ, vbe rriọ, ya mu kpa. A ma. Ya mu kpa otọ. Ọma na, later o. Ka lọ ma o. Brother, na wi ivi ma, ivi ma rre ne sẹ. Ọ ye ro wa. Urriọ iye nọ kpa. Ya ẹmwẹ. Ọ ghe mummy gualọ, ọ ghi je ni ghe. Ọ ghe mi. Ẹ worry, I will see you. Enu a ya nẹ, brother, 100 naira mẹ ba. Brother, 50 naira mẹ ba. Iye, ọtuẹn na rre igho nọ ma. Ọ rhie nọ ma. Ọ wa do a nẹ igho, nẹ igho, nẹ igho. Ya e tama erha mwẹ. Ya e tama erha mwẹ vbe dọkpa. Erha ghi ma sẹ, erha ne obọ ẹre vivi. Ọtẹn mẹ vbe erha de ne ọ ma sẹ. Ọkpa iran eva. Ẹ, iran ọkpa, ọ gha ne egbe rẹ. Erha mwẹ ti. Ọvbokhan, mẹ ọ tie rua, eni tie ruẹ ba na khian wẹ, wẹ uzọ ọde na, ọ de kẹ. Ẹ, ọ de kẹ. Wẹ sẹ dọ wẹ de kẹ ni. Ẹ ma obọ ya do meeting. Wẹ wẹ de kẹni, ẹ ma ya zẹ igho ne ọ ya sẹ egbe. Wa khian ru iro. Ne ọ ya mwẹ ta na wẹ, igho ne u gualọ igho sunu mẹ, ẹ ya zẹ igho meeting ẹdẹ 2000. Osaro mẹ vbe ru kọbọ ẹkpini gu imẹ. Ne uwa rre owa na, kọbọ ẹkpini rrọọ. Ma understand. Iwu imẹ igho. Igho rhọkpa rre owa na. Igho rhọkpa rre owa na, imẹ igho. Dẹki ne ọ gberra ne uwẹ ma khin guy. Iya, guy ni khian, I ya dẹlẹ emwi evbare ye owa. Enọ kẹ I ya zẹ ighe school ne emọ. Ọ ma i fo. Te owa ne uwẹ dẹlẹ evbare ya die? Evbare kẹ dọrriọ a de vbe owa. Wẹ ne ọ da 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 vbe owa na. I ya dẹlẹ evbare ye owa. Uwa khin guy, nene guy ni bun sẹ ne u le ni. Uwa khian, uwa ya dẹlẹ evbare ye owa, owa na ma vuọn. I ya dẹlẹ evbare ye, nọ kẹ vbe ya zẹ ighe school nian. Wẹ ya ghẹ nian di igho rrọọ, igho ni mwẹ ni ka rhie ye sẹ viẹ, wẹ ya ye igbo wẹ ya zọlọ ẹre, I ghi mwẹ sẹ viẹ vbe owa, ke ma la ya sẹ uwu owa, igho rrọọ. Okay, u ya dẹlẹ evbare ye owa. U ya wẹ dẹlẹ evbare, ma miẹn o. Wa ta na, irẹn gu wa bu ọdẹ kẹ na kpa, ẹni evbare ne u rhirhi de a die owa na vbe ẹdẹki, u gu mwẹ a miẹn nẹ, ke ya viọ ẹre iko nẹ. Because be like say you don dey do me wayo now. Wẹ ne I khare na, wa do a viọ ẹre otọ ne a bẹghe nẹ, I calculate ẹre, u ke ya viọ ẹre iko nẹ. Ẹghẹ na ya feel gua, a wa le evbare ya feel ẹkua, ẹghẹ na ye na. A i fi ẹko zẹ ya le evbare. Ọ na gha bọ ọkpa, wẹ na gberra obọ ọkpa. Obọ ne ọ gie eva wẹ, u zẹ school fees ne ẹgbẹe ka dia vi. Na khama ẹdẹ ne u ya rhie ye government school, u ma rhie iran yo. Ma government school vbe free nọ. Ah, I na rhie iran rrie government school. Government iran viọ ebe na ya gbọn ọghe ọre nian. Ẹ ti ma deba deba, a de, a sẹ wẹ school. Iran wa viọ iran vberriọ nian, a sẹ wẹ school nian. Bi wẹ government, ọ vbe viẹ wẹ school ni biẹ ka. Nian nọ ọghẹ ne ọ ma ọghẹ rẹ. Okay, na wẹ school government ya zẹ school fees, ghe uniform, ebe baro ya dẹ ne owẹ. Na, mẹ ọ i sẹ ẹghẹ ọghe imẹ nian. Imẹ ya need igho nian. U na wẹ ghi rrọọ, igho ọkpa rre owa na vi. Mi ma understand o, in fact, I ma zẹdẹ understand. Because we a wa tọ vbe uwẹ, ma ọ vuli mẹ vbe ẹko. I do zighe evbare, I do zighe school, u vbe wẹ ne I vbe do rhie igho nuẹn. Uwẹ ke ra ye okọ wẹ mẹ na call igho a? Ah? Yes, sir. Yes, sir. Bọ u? E be like say you don grow wing o. U si fuẹn nẹ? U si fuẹn, abi? That's very good. That is very good. Wọ́n sọ bọ ìgbà wáyé lágbọ́n. Ọghe sẹ imẹ a ya zigho ghi mẹ, ẹ ti wẹ ne u zigho mẹ ni rriọ nian o. Ẹ ti wẹ khian rriọ nian. Ọ ma, I take card nẹ 10, ye 5 mẹ vbọ. Imẹ, u guan ne uwẹ ya gba zi ighe meeting wẹ ne a dọghe okhian vbe zẹ ne iran. Iran ju ugbo. Imẹ. Ke wa rhie meeting ya nọ wẹ, na wa. Ẹ, u nẹ iran nian, u nẹ iran. Rhunmwuda mẹ gberra iran vbe miẹn, a vbe rhie ugbo, eso vbe rhie ọpia iran rhie ugbo. Ukpo ke do gba wẹ ju ugbo a. Obọ wẹ vibi. Ọre igho niyẹn, eti kọ ni igho. Ọ wa gha sha. Ẹ wẹ, ọni ọkpa vbọ, ọni ọkpa vbọ imẹ yan, mẹ na ma vbọ, mẹ na, bọ ya fa gia sẹ mẹ na, ẹmẹ sẹ nẹ. A khian, urhu vbe ẹmwẹ sẹ na. Urhu vbe ẹmwẹ sẹ na. Ẹ wẹ mi agbọn tie mẹ ba. Ẹ wẹ mi agbọn ta, ẹ mi ta. Ikọ ni igho. Mẹ to mẹ vbe ẹgbẹ ni zigha gba kẹ vbe ẹgbo, ọ nọ gha khian agbọn ẹ. U mwẹ ẹghẹ ne uwa rhie mẹ ya zighe meeting, mẹ wa miẹn igho ya de criminal ya fọfua. Ọmwa ne uwẹ bleach ma, ọmwa ne uwẹ bleach ma, wa i ta, wa i ta, ọmwa ne u bleach ma, mẹ wẹ, usẹ de, usẹ ne u ma ya de ka ne uwẹ tu ya bleach. Wahala sha. Ẹ wẹ a o. Ọ ma wẹ fian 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 o. Ọ ma fian o. A wẹ a nọ fian o sẹ vbe owa na. Ina ghi yo nia o. Agbọn na, not today o, not today. Emwi rhọkpa i rre agbọn na. Ah, ẹghẹ rrọọ, ẹghẹ ne ọ rrọọ a wa lo na. Ọdiọnwere ne ọ rre ẹvbo ima, ọ wẹ iran wu ye ẹkẹ kua, ẹdẹ arọ tito vbe. See, agbọn na, eh? It's good you know your right from your left. U ma vbe eke ne u ke, eke ne u rrie, at least, u mwẹ eke ne u ke dee. Must know one of the two. Life is sweet. Wa mwẹ igho, agbọn na rhiẹnrhiẹn. Do mwẹ igho, you dey look like say u ma rẹn ne u vbe agbọn na. Do rhie igho mwẹ mẹ, do rhie igho mwẹ mẹ, rhie igho mwẹ mẹ. Rhie igho mwẹ mẹ, igho ne I ya rhie vbe uwu owa, u na fi obọ ya, u na viẹ ya. That's one problem with avbe ikhuo na miẹn na. Wa mwẹ wan. Rhie igho mwẹ mẹ, rhie igho mwẹ mẹ, rhie igho mwẹ mẹ, rhie igho mwẹ mẹ, wa gbe ba vbe igho mwẹ na, I tama ruẹ nẹ. See, ọmwa ne ọ khuọrọ ma do vbe khama nian o. Ẹghẹ ya do mwẹ emwi rhie nọ na ma. Ya rhie igho otọ ya tuẹ rhie, vbe a i wẹ, vbe a i wẹ, emwi dẹ ni ya ọmwa. Rhie igho mwẹ mẹ, rhie igho mwẹ mẹ, I tama ruẹ. Vbene ọ ye na nian, eh? Ọdiọnwere na gberra vbe ẹvbo na nian. Ọ zẹ ukpo ne uwa na gberra, ọ do wa wẹ, okpia ọba ne ọ sẹ ọguakpata ye uwu yan na, ugbẹn ọba ọguakpata muẹn. Bẹghe, ẹre obọ ye ukpọn, vbe ọ khian khama ruẹ? Ma rhie igho mwẹ mẹ, u la owa na, a rhie vbe owa na na. Ọ wẹ, wẹ I tama ruẹ. Ọ wẹ, you are ungrateful woman. Oya, leave my side. See, ọmwa ne ọ rhie okhuo na nian, ma do bu ude nian. Everybody wey know am now, wa do bu ude. Ibara ni obọ ka wẹ because I gua ni obọ yẹn. Igho, igho, okara, igho, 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 igho. Say, Baba. Sẹvẹ ae, sẹvẹ ae, sẹvẹ ae. Takwa tama erha ukpa ne igho mwẹ mẹ. Wọ tama erha igho mwẹ mẹ. Yeah, all this. Aye, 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 aye. Ah, be aware. Be aware. Sẹvẹ ae, gbe ne igho, ya tama erha ne igho mwẹ mẹ. Ya tama erha ne igho mwẹ mẹ. Ya tama. I ma mu igho ni ma ye. Baba. Wẹ ya rhie ighe iye mwẹ. Rhie ighe iye mwẹ mẹ. Ye mẹ, Baba. A i ya ru, eh? A i ya ru. Leave me, leave my connection, leave my side. Emwi ne ọ ma ka bọ da mwẹ, ne I ma gie da mwẹ gbe wẹ, ọvbokhan ne ọ khian wa wu ye, u sẹ ọmwa, u sẹ ọmwa. Baba, baba! Yes. Baba, u vbe fi werriẹ. Ah! Ẹdẹ ya kpita wẹ, a lu unu orhu ọkpa bo. Ẹ ya dee, Baba. A lu unu orhu ọkpa bo. Ẹ ya dee, ẹ ya dee, ẹ ya dee. You don hear my mama own, your mama own. La owa. Your mama own. You just conclude. Je, I do guẹ guan. I do guẹ guan. Emwi ne ọ si ẹre na rre do guẹ guan, vbene a wa mwẹ a yin, ẹ jẹ mwẹ, ẹko rhiẹnrhiẹn mwẹ yọ. Vbọ sunu, wẹ ya gbinna? Mama, egbinna ni ma do vbe nọ na, ọ sẹ ne ọ ka gberra. Rhunmwuda emwi ne a wa mwẹ, ẹ jẹ mwẹ vbe orhiọn. Ọni sẹ mu orhiọn sotọ ne u gu mwẹ guan. Wa ye. Vbọ khin tama mwẹ? Igho ni khian vbe ugbiga yi. I na rhie ẹre, I ghi rhie ẹre, a wa mwẹ na rhie ẹvbo na ju igho ni rhie. Ẹ i si ẹre nẹ ẹdẹ ne a dẹ ọma ro ne ọ rhie mẹ. I ru sẹ vbe ọ sẹ do mwẹ igho rhie, do mwẹ igho rhie. I na rhie capital ne ọ rre uduan vbe uduan mowiẹ. I na ya wẹ esevi. A wa mwẹ sẹ evba ni, ọ rhie igbo wẹ, ọ ya zọ ne igho ni ladian. Erriọ wẹ ya zọ ne igho ni ladian, ọ do zọ ne ya ladian fo, ọ rhie ya fo. Mẹ vbene a khian vbe ẹmwẹ ọnrẹn. Ẹgun mwẹ rhie otọ rhie ukhunmwu. Igho ni ma mu ẹre yọ uhunmwu. Ọna mẹ khama uwẹ, a, ne a do ya miẹn ighẹ ẹmwẹ igho, ẹ ọ ghi si ẹzọ ne uwa ọdafẹn mwẹ uwa. I khama ruẹ dẹrọ, I na wẹ ne u ya zẹ osusu. U ya deba susu, ẹ i rhie ẹvbo ghi ru. U deba. U wa zẹ osusu, te ọ ghi vbe rhie ne kherhe ne u rhie ye owa, u vbe rẹn ghe u rhie da okọ vbe do ni. Erriọ I ka tama wẹ ẹdẹrriọ. Erriọ a ye ruẹ. Ẹo, ne a na deba susu, mẹ a deba susu, mẹ a miẹn igho a. Iran ma wa zẹ igho susu, iran do iran re mu. I vbe lẹ vbe owẹ vbe ya deba na, na vbe do mwẹ igho mu. Vbe a gbe ẹre miẹn igho rhie mẹ. Ivẹ, utọ to. Ọ sẹ ma na deba. Otọ to gie gbe, iran du ẹe mu. Wẹ ma wan ne uwẹ zẹ igho na. Erriọ a ya zẹ igho agbọn ye, okpia gbe ẹre igho wẹ mu. Iran du ẹe mu. Rhunmwuda wẹ gha zẹ igho ni nian, ẹ wẹ na mwẹ ọfurre vbe orhiọn. Ẹki a rhie igho ye ota miẹn, a rhie igho ye ota miẹn. Mẹ ma na do miẹn wa vbe ọdafẹn wẹ gbinna ẹdẹgbẹdẹ egbe. Ọ sẹ na wẹ ne u ya zẹ osusu. Wẹ ya zẹ, na zẹ osusu ni vbiẹ vbe orhiọn, ẹki iran na zẹ ẹre ni. Ukpo agba mu igho nọ, ọ ye gẹdẹgbẹ. Ha? Ye ne uwẹ wa ta na iran, ọ ma na rhie igho mwẹ mẹ, ọ ma na rhie igho mwẹ mẹ, ya va unu, I tama ruẹ nẹ, wa vbe rẹn rre. Ẹ lọ ka ru mwẹ, ọ sẹ vbe rriọ, ọ ma zẹ wẹ, ọ ma zẹ ọmwa obọ. Ẹ gu mwẹ rhie otọ rhie eghu, ya i wẹ. Ya i wẹ, ya i wẹ, I ra ẹre a, I ra ẹre, mẹ ọ ja rre nọ, ọmọ dọ a, a, ya i wẹ. Wẹ igho ọdafẹn wẹ, obọ VB nọ. Ẹkun tubu, ẹkun wọ. Ha, ẹ ye ugbo, ẹ ye ogo. La wo wo, emwi ne I hia ghi ru na, deghẹ ọ ghi soso ni gberra, wa sẹ owa, wẹ tie ẹre gie mẹ. Ẹ ne u ya gu ẹre kọn ni rhie ẹvbo vbe do vẹ na wẹ iran vbe suẹn nẹ. Wẹ wẹ idọgọ nọ. Ha? Wa ru sẹ owa tie ẹre gie mẹ. Wẹ igho ni miẹn ọẹn, mẹ gha gu ẹre guan. Ya tie, ya tie ẹre. U sẹtin a gbogbo nẹ ko ne ọ wa ta lugbo. Wa dia gbogbo nọ ne ọ wa ta lugbo, tama ghi tie ẹre. Ọ rhie igho ni nian, ẹ vbe ya wẹ ne irẹn ya levba ẹre nọ obọ, ọ vbe mwẹ emwi agbọn ne ọ ya ru. Ọ gha wẹ kẹkẹ nẹ sin nian, ọ gha ojogo rre evba biba vbe odọ, ẹvbo ya ma ka ẹre. Ọnii ọkpa mẹ wa, ọnii ọkpa wa, ọ wa di mẹ uwu ẹre, ọ wa da mwẹ vbọ. Ọ ma, wẹ gha rrie owa, wẹ gha ghi sẹ owa, ekẹkẹ ni gha ghi fuẹrre ne evba ro, tama ghi tie ẹre, ọ gha rrie. Ya tama ẹre. Kọ vbe wẹ, kọ, ọ ma o. Ya ta ghi wẹ mwẹ, ẹvbo Irosa rrọọ na hẹ. Ha? Owo, ọ khian rre ye otọ rrie oyi. Ukpogieva, obọ VB, ẹ ye ugbo, ẹ ye ogo. Ne a vbe kuan rre, ọ vbe ya de kankan. Ha? Wẹ ne ọ ye, mẹ ọ bude. Mẹ ọ bude. Yo. Yo. Wa kede. Emi ti khuẹ vbe kede. Eh? Emi ti khuẹ vbo. Ikhuẹ wẹ vbo na, ikhuẹ wẹ vbo. Ọ ghẹ vbo na nian. Ikhuẹ wẹ vbo na. Eh. Ẹ wẹ yo na. Ẹ i yo, ẹ kede. Ẹ kede. Eh. Unu wa gba do meeting ni. Ya. Ikhuẹ vbo ya ma ya gba do meeting ni. Ẹ na ma ya do meeting ikhuẹ vbo, ẹ na vbe ya khian. Ma ma miẹn uwẹ wa. I gha rre evba ovbi a ghi yo. Evba ni gha ye, I ma ye rhọkpa. Meeting ni mẹ yo. Ẹ wẹ gha rre evba, wẹ ma bẹghe mẹ. Iya. Dede wẹ kevbe ye meeting ikhuẹ vbo, okhuo wẹ ma khin, ikhuo ikhuo rre evba. Mẹ ma bẹghe uwẹ evba, I ma miẹn uwẹ evba. Wẹ ọ khama meeting ni a do ẹvbo na. Okay, wẹ inform wẹ na wẹ, ọdiọn wẹ wẹ ke meeting ke meeting na rre do ẹvbo na at all. Ọ wẹ irẹn ọnii gha rrọọ ọkpa usun ni ke na do a rre information na. Mẹ gha rre meeting ikhuẹ vbo ne uwa do ni, mẹ ma miẹn uwẹ evba. Abi mẹ ma rẹn ọvbokhan mẹ. La ọna mwẹ. Irosa rrọọ, ka kẹ ne u yo. I ma ye rhọkpa nẹ mwẹ. Meeting ikhuẹ vbo yo, imẹ rhulẹ ju ọgua nẹ do gẹgẹ rriọ pia, ne iran vbe biẹ ka ni vbe ugbo. Ọni, Irosa rrọọ. Oh, mẹ guan na guan egbe sẹ vbe a. Akaka, u miẹn okpia vbe ne ọ ma sẹ nẹ ẹvbo, ọ na gu wa, a ghi na khin ne ọ rhie wẹ, wẹ na guan egbe sẹ vbe a. Ne mwẹ mu awa yọ mwẹ egbe o, ne mwẹ mu awa yọ mwẹ egbe, tama ruẹn, I ma ye rhọkpa, meeting ikhuẹ vbo yo, ẹ mu awa yọ mwẹ egbe. Vbene uwẹ ya dee ne erriọ awa ya bọ mwẹ rre ne uwẹ dee, awa bọ mwẹ ne uwẹ sẹ evba na. Because meeting ni mẹ yo, mẹ ma miẹn uwẹ evba ni, de wẹ na wẹ evba ni wẹ yo, and you are just coming. Wẹ emwi ne ọ rre owa ra? Ivẹ ni rrie. Wẹ ma rre meeting ni, wa tota jivọ, de ke u tota jivọ. U miẹn ikpia ni wa vbe evba, evba ni, ọni u vbe lade. Ija egbe i tota. Second time ta, ọ ta kẹ. Vbe emwi ne ọ rre owa ra, emwa na i gua. Sẹmi a, sẹmi a. Emwa na i gua. Ọtẹn mwẹ kọ. Ẹ meeting vbe jo wiẹ na. Iye meeting, ọ wẹ meeting ikhuo ẹvbo, I ghi vbe jo ghẹ, a ghi rhie ẹn ni vbe ya ghẹ ikhuo ẹvbo. Mẹ ma miẹn vbe inu a rrie owa erha. Awa, awa imẹ ke ni jo. I ma je rhọkpa ọtẹn mwẹ. Evba i wa. I ma ye understand. Uwẹ ye meeting ikhuo ẹvbo. Iye meeting ikhuo ẹvbo. Epa wẹ gha gu wa rrọọ ye. Epa, awa mwẹ gu irẹn gha rre evba. Wọn nia, ọ ma yo, I ghi rre nia, wẹ imẹ te ke mẹ yo, wẹ mẹ a yo. Mudia na, e ya na hẹn mu ma. Every day, every day, wa hẹn mu wa wọ da ko. E ko mu mẹ na, epa, come. Ẹhẹn. Come. Come, so. Lawyer. Ọtuẹn na khian dee. Emọ mi mwẹ nọ tẹn. Rọ emwi, wa rrie, rọ emwi a rrie owa. Ivbi ghi rhie okhuo ẹmwẹ nọ a? Mudia na, mu wẹ mudia. Ivbi ya ban nọ ye. Epa dọmọ. Wẹ wẹ ọtẹn mwẹ nọ jẹ. Iye o. Vbe ẹgbẹ mwẹ, ma i wẹ fa gbua. Do wa wẹ na mwẹ misunderstanding, wa emwi rre otọ. Wa kọghe afiogbe yo ha. Ka hin wọ. Ma ya i dọtẹn mwẹ ti fiogbe yo ha. Rhunmwuda ọ mu igho yọ. Okay. Na ọ de emwi na rrọọ, wa ko ye wa ta ta. Owẹ u ye mi tuma mẹ tuma wẹ. Baba, dede wẹ kere guẹ, ikhuo vbe a gbe mi. Wa gha ma meeting ni khian do a. Ade wa go na, wa kinu wa nẹ na. Wọ khian khama meeting ni a do vbe ẹvbo na. Emwi ne ọ ma di. I rhie suru kpakpa. Wẹ mẹ emwi ne ọ ma. Emwi ne ọ ma nọ de, emwi ne ọ ma nọ de, ne okhuo vbe do, ne okhuo vbe do a rhie okhuo imẹ rrie owa, wẹ wẹ ne ọ ma de. Awa wa, wa na khian gu imẹ, gu imẹ, gu imẹ gbọ kua ẹ. Esu nọ gbo dan. Ọ do wẹ ma rẹn, ẹ nọ wan lu ikhin na. Kabọ wẹ. Wa rrie ẹvbo ebo. De nọ ma, de nọ ghi ọ ghi mẹ vbọ. I gha kpa imu. Emwi ne ọ ma sọ. Ro mẹ rrie ẹvbo ebo. Kabọ wẹ, ọ ka ni a do mu nẹ. Ẹ mu wẹ, a nọ koko bọ, a nọ sa. Emwi ne ọ ma la nene egbe. A i mu ohanmwẹ yo o. Wa iran hia yo, wẹ ya ka do mu. Mo wa nọ ba wa. Mo khian do miẹn, do miẹn wẹ. Sepa, baba, ẹ wọrẹ. Baba lolo. Ẹ ghe gbe ọkhọ mẹ vbe owa na, mẹ ni ni wẹ e. Ah, ya vbe miẹn okpia ta do fua. Nọ na ba. This one, la, ya iwu vbe le evbare abi u ma le? Do u ma le, ọni second coming o. A bu ọdẹ nian. Ya gua sa kọba. Ọvbokhan wẹ ọse-emwa, ọ do khama mwẹ wẹ, wẹ gu mwẹ igho nẹ. Ọ ghi na gbe yọ hẹ. Ma do igho rhie te ye. Ku rhie. Wa khian gua rhie egbe igho vberriọ, ma vbe nọ ẹn. Ọvbokhan mwẹ a mwẹ egbe igho ne ọ ye vberriọ. Ọ i khian ga mwẹ egbe igho ne ọ ye vberriọ, ọ khama wẹ igho rhọkpa rre owa na. Mẹ ne ọ mẹ gualọ igho mẹ aro kankan. Ọ wẹ ikọbọ a nini ne ọ kan sẹ vbe igho wẹ ẹre irẹn ke a ke họ. Ẹ na do miẹn eke ne ọ mu igho ye, ẹ na mu vẹ ẹre. U na mu vẹ ẹre. Yes, sir. Ah, egbe oghe vberriọ ma. Okhuo ne ọ rre owa ọdọ, ọ to oghe ma da fọn, egbe vberriọ kẹkan. Wẹ vbe yerre, wẹ ke otobọ, u kọnmwẹ. Wẹ vbe yerre wẹ, iwinna ugbo ni rhọkpa rhọkpa ne uwẹ sẹtin ru rrọọ, rhunmwuda, irẹn ghe obọ wẹ vibi. Atọnẹ ma. Ọ ghi mẹ rre otọ ghi mẹ gbe. Avbe egbe nọ khian khian. Okay. Avbe ugbo ni ya fẹfẹ na ghi mu ni na, ni na vuẹ nene guy na, ni na ya khin guy na, ne ọ na ya rrie igho lẹ ni, ne ọ mu ẹn ne ugbo. Di mẹ winna, u ghi vbe otọ ni ma wẹ vberriọ. Mẹ rẹn wẹ ne obọ egbe ọ mu ẹn hẹ. Ene obọ egbe mu ẹn hẹ. Okhuo ni wa gele wa to ghe. Ọ wa to ghe. Dia sẹ odọ ni ya ni. Eh, eh. Rosa. Ọ họn ghe wọ. Rosa rrọọ. Dia sẹ odọ ni ya ni. Eh. Nene igho ghi vbo ni. Eh? Nene igho ne uwẹ durhie ni, rẹn ghi vbo? Enu ekherhe nẹ vbọ. Ẹ nọ kẹre. Ọrọwa. U miẹn kene I rhie yi. I ya rhie lẹre. Irẹn ghi tugbe rhie lẹre nẹ. Ẹhẹn. Uda wu yi ara yọ wẹ iran rre. Irẹn ghi tugbe rhie lẹre. Ọ ya rhie eke ne ọ ma rhie. Ẹ ghi gba vbene ya rhie ẹre. Ọhọn ma ghi gba mẹ vbe uwẹ lo nẹ vbọ. Ne ọ ghi kẹ. Sokpan, u vbe khama okhan mwẹ wẹ ne I gha to ghe ma dafọn rẹn. Kokhuo kokhuo a tọ nẹ ne ovbi rre owa ọdọ nẹ, ọ khẹke ne ọ ta ẹmwata ma dafọn rẹn. Ẹ ne ọ khama mwẹ wẹ ikọbọ ekpini a ni ne ọ kan vbe sẹ vbe igho, ghẹ rhie iran khian ọ. Ọma mẹ a bọ ode vberriọ. Ẹhẹn. Mẹ a bọ ode. Sokpan igho ne u rhie gu mwẹ o. Ne u vbe khian rre vbọ? Ọ, ode ne ọ kẹ gi mẹ. Ne ọ wa kẹ ya. Wẹ gha rhie ọma, wẹ gha rhie, wẹ gha rhie, mẹ a rhie ne uwẹ, mẹ a rhie nọ. Ẹhẹn. Ẹ ba wẹ tae, u fian ogbe yi. Ota, ẹo, ota vbe na ya gie, ọ sẹ vbe ne te so ma gu ekẹ na kaka. Very important. No, mẹ ke a khian, mẹ ka van emwa nẹ. Wẹ a van emwa wẹ na rhie ne imẹ nẹ, ne imẹ a rhie rhurhu, mẹ rhie rhurhu, wẹ a khian, uda wẹ gha sẹ evba egbe ya mu kankan, wẹ ne a ya rhie ra khian, a wo wo vbe la. Ikhẹ wẹ ma, I je rhọkpa. Ọmọ ike. Ọmọ. Ama rẹn wa wu abọ ude, wẹ ne gha guan vberriọ o. Wẹ ne gha. Arowa o. Ọmọ, ọmọ mi. Lẹsa. Yo, mummy Amadi, egbe ma na Amadi. Ije, Amadi nọ ti mẹ. Ẹ, ije wa fi yan ẹvbo wa. Wa wa yi. Na so wa se je, je, Amadi na wa kuọ, wa ro otọ, egbe ma na ya. Ije mẹ o, ije mẹ. Ije ni digbo mẹ, ije ni digbo. Ije. Ẹo, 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 imẹ gho ma, nọ wa, nọ wa si ma ju lare. Ya kure to ba ẹ na. Iyo sa mẹ o, kwa kwa ya do. Kwa kwa ya do. Iye mwẹ o, Amadi ne ovbi iye mwẹ o, Osanobua ni do vba hẹ na. Ẹ o, ẹkhuo ni dede ne ọ ke khuo ni yi. Ẹ o, Osanobua o. Iye, iye, iye. Eva mwẹ kọ yọ o, mẹ wa go vbe odi ba ẹvbo, mẹ rhie oko wa. Ọtẹn mwẹ ghi rhobọ vbe edian. Kọ, kọ wu ọrria. Egbe wọ mẹ wa wẹ ne iran gha rhie obọ kan, iran gha mu. Igẹ ni kẹ ne odọ mẹ dẹ ka ye ye, iran mu mwẹ rria nẹ. Iye. Ẹ na wẹ ne I do ghẹ ghe. Wẹ ne emwi, irẹn ghi wẹ ne ọ ma, ne irẹn wa ru na tẹn mwẹ. Wẹ te ya ka ga isi gbagba nẹ, ọ wa viọ olokua. Kọ. Ọmọ wa wẹ, wẹ ghi te iran ni dọlọ ẹji keke ne iran do dọlọ. Ọ ma mu ẹre ayọn obọ nẹ. Ya gua ban ni ọ gha mu. Ẹghẹ. Ọ wa de fua. Ẹ ghi mudia. Wa te, ẹghẹ ne iran da wẹ dẹ. Ah, a wa mu ẹre wa mudia. Wa wọ te iran ni dọlọ ẹji. Iran wa wọ ye keghe de. A wa do de yọ. Ogie ba mẹ te ma. U de mo te lo. Ẹko wa lọghọ ẹko, wa tutu ẹko, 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 wa ẹko dẹ ẹko yi, ọ wa ma kiki egbe, yo ma kiki egbe rre. Wẹ ne I vbe do tama wẹ, ne okpia ghẹ Amadi. Ẹko wa lọghọ ẹ. Inu ẹko wa so, ma emwi ne ọ rrọọ ẹko. A na wẹ na ke mwẹ ladian, ẹdẹ wa emianmwẹ emianmwẹ ye ọmwa. Mẹ gha ru wẹ vbene uhunmwu vberriọ ni nian. Sokpan, ẹ i re owa nọ. Ẹ i re owa. La ọ gha rre gu mwẹ tama ẹn sẹ ma wẹ, ukhun ẹko yi, mẹ gu ẹguan vbene I vbe ya gu wẹ guan na gha. Ọ ma ya gu ẹguan, ẹ ma fian ma. Ya gu ẹguan, wa rre na explain ẹ ma ẹ. De nọ sẹtin unu, ẹ na vbe ye ẹdẹ ta nọ yi. Ọ wẹ nọ. Okay, ẹ wẹ sẹ. Ọ wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Osanobua ne ọ mwẹ ne I gualọ vbọ o. Osanobua, ẹ wẹ, wẹ, emwi ọmwa vbe ne I vbe gu guan, wẹ ọkpa gu guan. Ye vbe gu wẹ guan ne I vbe rhie ibude mẹ. Vbe iran mwẹ ogie ọdọ. Ugbẹghẹ ẹre. Wẹ sẹ o. Ivbi mwẹ. Kọye. Akọ. Ẹmwẹ ne iran tama uwa na, irẹn ghẹ a ru uwa vbe sẹ otọ. Ma i te khẹke ne I tama uwa, rhunmwuda ne ẹ i ye na miẹn wẹ I tama egbe mwẹ. Sokpan I vbe do ghẹ vbe uwa ghi vbe ọvbokhan. Uyinmwẹ ne ọ ma gba ni ya, uyinmwẹ dan ya ne erha uwa yin vbe owa na, ne uwa bẹghe ẹre rrọọ. Ọnii na ọkpa, ne ukpogieva ne ọ mobọ balọ mwẹ vbe ekhọe, ọ ayọn ne ọ wọn. Ayọn ne ọ wọn, ọ wa kpa vbe owiẹ, ọ do ye ogiasọn la owa. Ọ gha wa kpa vbe asọn, ẹdẹ ma gbe nẹ, ẹ die owa. Rhunmwuda mẹ do gha ghẹ egbe uyinmwẹ nii, ẹ i na ya tọ. Rhunmwuda vbe mẹ ya rre emwa na na, afianma i fi mẹ. Osanobua nuẹn gia miẹn wẹ ọ ya lele uwa ẹre wan ayọn, iran rhie ọkpọki fi evbare, fi ayọn, ọ do, ọ na wọn, ọ na wu, a do ya kpe imẹ ne ọ rre owa. Vbene ima na ọkpa ma rẹn eva, ma rẹn emwi ne ọ rẹnrẹn. I te o, ne I ya talọ ma egbe ọre. Iye, ẹo, ẹo, ọ ma sẹ vberriọ, ọ ma sẹ vberriọ ye. Ye, ọhọhọ. I ka tama ruẹ, gha gha ru ima. A ru imẹ ọkpa nọ, wẹ a gha ru imẹ. Ghẹ ghe emwi ne erha mwẹ ru. Mẹ miẹn owa ye ugbo vbe hia, ivbe owa mobọ dia. Ọ wẹ ọ ye ugbo, ẹvbo esuku, iwinna hia, iwinna ma vbe ruẹ na, wẹ ọ hu wẹ. Ẹn? Wẹ a gha ru, ma ye ekhue mu ruẹ hiehie, ẹdẹ ọkpa dee, emwi hia fẹfẹfẹ ne u la gberra na, ọ do khin ghọghọ. Iye, wa eva ọ ma understand erha imẹ. Wa eva ọ ma understand erha imẹ. Wa i miẹn ugbẹn eso erha imẹ a ru emwi, I deba ẹre ya ruẹ. Ne imẹ na deba rẹn wẹ ni, orhiọn a rrie otọ. Ne u na gu ẹwaẹn ayọn nọ. Ẹhẹn, I ya deba. I ya deba. Rhunmwuda mẹ ẹwaẹn kankan. A rẹn tu sa, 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 sa wọn vbọ vbe ẹkhokho. I ya deba. Ne imẹ na deba rẹn wẹ ya ni nian, orhiọn ọ rrie otọ. Ugbẹn eso ọ giẹ. Ẹ o ye, ya họ. Ne irẹn na deba baba ẹwaẹn kankan ni, vbe baba khian ya mu ẹmwẹ ayọn fua. Ọnise, Ọnise, wa, wẹ ya mu ẹmwẹ ayọn fua. Wa gia ẹmwẹ. A wẹ ne ọ ya ta ẹmwẹ ne ọ ma, ọ do a ta ẹmwẹ ne ọ ma ye uwẹ, rhunmwuda gu baba ẹwaẹn kankan. Ziengbe, ọ wọrọ kẹghẹ ne I ya dee, ẹn? A ma ta wa a ebi mẹ, ọ wọ ziengbe ẹre dee, ma wan fo nẹ nian, kherhe ọ i kẹ nian, mẹ la school, ya ke school kpa nian, I do a mwẹ iwinna. Ghẹ ọtẹn mwẹ mwa, iwinna ne ọ vbe winna nian, kherhe ọ i kẹ, ima khian vbe a rhie igho ne uwẹ, ne uwẹ ya gu ima gba ọghe ne ẹ mẹ vbe tama uwẹ. Ẹn? Ziengbe. Orinmwẹ ye uwa, owa ọdọ na ọ khan mwẹ. Ẹgiẹ khan wẹ ye. Ọ khan mwẹ nẹ, ọ khan mwẹ, ẹgiẹ khan wẹ. Ghẹ ghe emwi ne baba ru, ẹgiẹ khan wẹ. Ma wẹ a do kpa na, u do mu ima fi, u do mu ima fi. Iye, Ọnise, Ọnise. Usẹ bugbe mwẹ, emwi ya ta ladian. Mẹ ọre ọkpa, mẹ ọre ugue. Ah, I wa rre owa ọdọ, iran ọmwa ne ẹmwẹ ọdọ. Ah, a rhie evbare mẹ nọ, a zighe school mẹ nọ. Ah. Iye ma rẹn. Ọ ma sẹ vberriọ. Vbene imẹ rre owa ọdọ ba na. Ọ ma, ọ ma, ọ ma, a ma ye. Emwi ọkpa imẹ miẹn vbọ, u tobọ wẹ a de kankan ne baba. Ah! Ne ọ dia egbe de kankan ni. Ọ gha de ne orhiọn a rrie. Jọba eva gu nuẹn. Kẹghẹ emwi ọkpa o. I ma gha ma wẹ yọ si ẹmwẹ ayọn ye baba egbe. Yọ rhie ọga ayọn ye baba obọ. Yọ rhie ọga ayọn ye obọ. Lahọ, wa ghẹ ghi gui lahọ, wo, orhiọn erha mwẹ wu. Wẹ wa rẹn ẹmwẹ na wa ta ba, ọ wẹ ne u a de kankan ne baba. Lahọ, Ọnise, Ọnise. E baba like kankan, wo Ọnise, Ọnise. Wẹ ku mwẹ wan, a gualọ emwi ne ọ ya ba emwi ẹwẹ wẹ ne imẹ a dẹ nẹ. Wẹ a gha dẹ nẹ vbe owa, ẹ ghi yo ya wọn, ne iran miẹn na rhie kpọki ọyọ. Wẹ ghe emwi ọkpa o. Dọye na miẹn ayọn wẹ vbe lele erha uwẹ vbe wọn, erha uwẹ ma vbe gba sẹ. Here, here wọn, iye, here, here. Ọ deghẹ ke wẹ a wan ayọn, a mu okhuo. Ẹdagbọn wẹ a ye, wa finish school, ba ya i wa ya rre owa ọdọ. A mu uwẹ ye owa. Ọ wan ayọn nẹ, ọ hiọn vbe asọn. Ẹdẹ ọkpa ke mu ẹvbo bed fi otọ ma rẹn. Ọnise. Ba mwẹ kankan. Ọnise, ẹmwẹ ya ne uwa ta iran nẹ. Ẹmwẹ ya ne uwa wa ta. Eya la mwẹ ekhọe. Ọ ma yi. Rhunmwuda wa na mẹ gele ghe aro. Ọ ma yi. Ma bẹ emwi ọkpa mwa. Ọ ma yi. Ugbẹn ne ọ rrọọ, ugbẹn ne ọ wa rrọọ. Ya ru ẹmwẹ ne ya kpasẹ wẹ, ọ vbe a da mwẹ. Ẹ o, ẹ kpasẹ mwẹ a ye. Wa kpasẹ, u na kpasẹ mẹ a, sẹ ima iye, ma do a re. In fact, isẹ khin ima, ọmwẹ ne ọ khian do a ye. Iye, u gualọ vberriọ. Ọmwa wẹ te khian ole kankan. Okhin gha deba iye le evbare na. Iye mẹ ghi le evbare. Yan ọmọ okpia ne ọ rre owa na, yan uhunmwu ne ọ rre owa na. Mẹ i gu wẹ le evbare. Wa mudia nẹ, mudia. Ya mu evbare rre vbe uko ni, ne a wa rriọ emwa, a ghi vbe mwẹ eke na rrie, I mu evbare rre vbe uko ni. Ẹ tua ya mu rre nian. Ya mu rre. De kaka gie wẹ sẹ owẹ kpare. Ya mu rre, ẹzẹ yọ ẹre.